Dice que el infierno podría estar en el subsuelo de nuestro mundo, o al menos esto es lo que unos geólogos soviéticos creyeron haber descubierto en la década de los 80s, y es que tras haber cavado alrededor de 14 kilómetros sobre la corteza terrestre pasó algo curioso, ya que el taladro se deslizó más aprisa, señal de que habían llegado a un hueco donde la temperatura marcaba alrededor de 1100 grados centígrados, pero eso no fue todo. Lo que escucharon ahí fue sorprendente y aterrador, tanto que creyeron que se trataba de un error en el equipo, pero al volver a intentar el mismo procedimiento, ocurrió lo mismo, y Art Bell, un reconocido locutor estadounidense, mostró el tema en su programa de radio con el audio original, y Extranormal lo muestra aquí. Escuche. The story about the digging of the hole and the hearing of the sounds from hell is very real. It did occur in Siberia. And I warn you, what you are about to hear is very disturbing indeed. Después de esto, el equipo de geólogos comandado por el Dr. Asakov quedó impactado, tanto así que la mitad se dio de baja y suspendieron las excavaciones. Dentro de las declaraciones que dieron los testigos fue que ellos no eran creyentes ni del cielo ni del infierno antes de este suceso, pero después de estas grabaciones dijeron que no tenían duda, al menos, de la existencia del infierno.